Nini gift khulokgra di. Ibu taba ang mano khuloknai, oh hadi na hungye sari. Khulokgra di tama tangsi bisi. Ang mano khuloknai ba, pe tama gift lai na. Khuloknai gra di, nini manta ekdom. Hello guys, welcome back to my channel. Tabuk belai kheno hor kuthuk wngjak, hor almost 12ta kati kati wng tongkha. Hwnkhe ani packing rokbo khaijakya kho. Hwnkhe iko mo wngkha ani trolley, je Meghalaya Garo Hill o thangwi phaimani khulokjakya. Tei idrani ri rokno norwi se aro waisa katal khlaiwi chapthai. And ang boro thangwi tong, ang nokno last video dira sanai. So don't skip my video, watch till the end though. So ang nokno phunuknai, tabuk lai ang ri chapnai. So nok video choyawi nai tongdi twrwk twrwk khlaiwi. This day sudu malai sukri tongwi nowo ya halai Agartala, Agartala ya halai nowo. And tini halai aro keha jaga o thathai. So ekdom sani thanglai rest kwrwi yarai system. Hopefully je plan khlaimani mo pura wani thangwi tongo. Ekdike excited, but iswk bo full excited jiya, dol rok bai malai halai se excited wngnai. So nok video choyawi naidi, and naidi ri bo banglangmani sudu nok kandaro se besi kachala thaya, and mo joto kachangmani ri, winter ni ri mamang se lanai ang, mohala ani dol ni bini nok ni borok rok rwi homani. Nok nugwi mannai sudu iro winter ni ri mamang se ang birat kachang jaknai borok khlai ba ekdom kachang masa je ong sudu ri kutung mala o and tama sa thailai ba aro yang tiya se se khlai ri sabai tong ha taratari taratari khlai somoi bo kwrwi ha mwtwrwi bo phai tong ha hor bo thua ba e blue colour ni lani hinwi wansok mani actually kususa moila nangjak subuna lama gla hamana khwtwi ma tong hai blue colour ni ish. Naidi iro hala juta. Mandai bwrwi hiliknai hwnwi tongha 15 kg rok da kai thano trolley o mandai bangmani. E mo hala rignai ani tol kasa o bo photoshoot khlai jani phok so bini bai twlaini thang tongo iri ri raina halai. Tabok lai ani dolni ri sabani start khlai ha, naidi bini nokni borok homani, bapre, hilik ba bini overcoat. Ta wanai tong ha, bini bo, ani bo, kainini mili, ani bwrwi kabangma bini bo ri hojak laba, ta hidi hili ani mandai rok samariya. Finally done. Aro kususa tongo, bono phunukgo da siyana. Chalo, ho gaya, tabok lai thunai. Iko naidi, rijap rijap de, 12:22 bajai thang, ta 12:30 bajai yana. Hello, Dipor gam, jotono tabok lai ang botolo thang tongo. Tabok 1ta bajai tongo, 2:40 ani flight, so thadoni nango. Naidi yang tei line kabangma phaido oibo, so yang tei checking cholai tongo. Imo checking khlai phailani se bising hammanai. To yang tiya halai tabok bag ni checking cholai tongo. So everything done, tabok halai ang flight o kani bai thang tongo. Uff, kusa tongthokya bwkha, tani himale solo travel khlainai ba. Isakna hla group rok khlaijak mani, so tini hla ang sakte khlaina kanai. Loge oge habo kwrwi yang ani khuma je tongnai bana birat help khlaijak phlai. And yang tiya asugwi tongdi tongdi yang tiya baireni nazara rok nai tongha, yang tiya naidi Akasa Air landed khlai ha and bono naidi operate khlainai rok bwswk gam khlai khlai tong. So chini time wngwi hawa but start rijak, engine start khlai tongjak phlai. So malji ho, so ang yang wngwi baire tei je je nukmani, bono capture khlai tongha phlai. Yang i Akasa Air no nai tongte tongte yang tiya aro keha Indigo landed khlai ha tabok. And bono bo nai tongo ang gandaro khlai naimani feel hi alag hota hai. Wow, kya hi bolung. Okay, so chini flight, ang je kanai flight bo Indigo. So start ongha, tabok yang tiya birat speed khlai malai tongo. And aste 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 khlai goda phirawi tabok saka kasai tongo. And tabok saka kasai tongo, wow. Finally aste aste khlai saka kusu thangwi tongo. So nok nai tongdi, ang ani journey nok bai iro share khlainai do. So finally kuchugo kajak naidi, chini Tripura ha barai khlai nuk khlai, saka o tongwi ang capture khlai tongo naidi. Jungle hi jungle hi. Bolong se bangba bari tongthogo. Kya hi bolo. Flight ka halai window seat ya so halai maja hi alag hai. And je window seat ma so kero khlai kusa kosto ong phale. Tang hala bok kanda twi nayani bono feel ongya. So ground staff no hambai ma rwo, ba na bana hanai window seat rwmani bagwi. And naidi yang tiya chumui budul budul khlaiwi naithothok ekdom tama sani birat mano nwi, chini gospel song chumui twi tei se Jisu phai phuru hinwi muitu mansala ha. So kusa sang rasa bani muchung ha rasa phuru na to. Chumui twi tei waisa Jisu phai phuru, nwng lamsogwi manai de. Bini thani nwng kepleya de, poito okra khe tongdi. Chalo, gan rachapte rachapte baiphu landed khlai ha Guwahati o sirwk diya. And tongthogo birat. Finally, Guwahati pahunch gaya, guys. Ang Guwahati o thangwi tongo ani dol ni dara. And khana phala chini main destiny start wngnai. So, ang vlog rwnai nok nai tongdi, choyawi. Ang these days kusa active wngnai social media o. And Instagram wngthung, story wngthung, ang bebak jaga update rwi tongnai. And tabukla finally ang thangwi tongo. Yang tiya ano lani phaijak, bo bai baha thanai phile. Tabuk khlai yang tiya chwng market o thalainai, kusa sani bagwi, phaiya matra trolley tonwi laisang market o phailai ha phile. So chwng iro chicken lani phailaijak, and yang tiya naidi nok tok mannai, moha desi tok, and moha anda, and yang side tiya halai khe tiya poultry. Ai, asi khulok le, nini gift khulok gra di. Imo tama ang mano khuloknai, o hade nyong ngi sani. Khulok gra di tama tangsi bisi. Ang mano khuloknai ba, pe tama gift lai mo. Khulok nai gra di. Nini manta ekdom special gift. Tripura ni. Ar ke? Ani solo packing khlai di laba hini ar ke tei phiya ple. Hambai, hambai, hambai. Ar ke ha? Mono, mono kare kare di. Nuk phile jo hama tan kare kare di betul. Bapre, gorom le si. Hukni sapai. Bapre, birat thongnai bole mobile mono sahalang da bori gorom ang nai tabo. Birat thongnai. Hambai, hambai, birat hambai. Kosto khe tongmani. Muiwa se tongma diya nini banta. Is, muiwa birat swrang muiwa nasing tongmani se. Cha chani musung mani bun se maja di tong to to mani sai hawa bakara tong thok le. Hukni mui le gam kom de hla nai. Mo pura fresh fresh se, phrungni sini dajai kusa tot sa sa oin tha ble. Ta 7ta ni duty. Duty 7ta sa sa ka. Ang 7ta tong thai no. To yang tiya sini mui rok ready wngkha, mo ha mulai dala and yang ha chicken bai alu songjak. So mai salai kena. Thanks for watching.